USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award iti maikaupatan nga tawen iti Search for $1 Million Amazing Story 2026 iti lagip tinapalamas iti Action Radio DCJ Silawag ket maawis kay amin tingkay panakisalip dagiti paganurutan humuna mabalin amin ti makisalip. May kadua, true to life success story. May katalo, may computer sa may isa iti email address anemiruiz@yahoo.com. May kaupat, agadiduglayang iti 2,500 to 3,000 words. May kalima, ilanad tipod nunganagan kan address dagiti akin pakasalitan kad nagiti nangisurat. Ngem no diyo kayat ang may patangatang tipod nunganagan kan addressyo, mangilanad kayo ti pen nemyo. May kay nem, agipasurot kadagiti ladawan nga mangipanagnek ti kinapudno ti pakasalitaan ken voice clip boses takin pakasalitaan nga agadidugla iti 10 to 20 seconds or italulaeng. May kapito, may rogi ti pasalip iti January patingga ito November 2026. Sa nga pulo ket maysa dagiti mangabak a grand finalist dagiti monthly winners manipod January to November. Nga dagiti ito, dagiti agsasalip para di panakagunod kadagiti grand prizes. Dagiti premyo dagiti mangabak. Best letter of the week, iti kadalawas, iti kadabulan, 1,000 pesos. Best letter of the month, iti kadabulan, aganayan nga 2,500 pesos. 5, dagiti mangabak para kadagiti grand prizes. Grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin nagitoy nga 5 ket umawat na pa'y iti plaket iti pamadayaw. Maulit to nga may bansa dagiti grand finalist iti maudi nga lawas iti November ken umuna nga lawas ti December 2026. Sa maiwaragawag to dagiti nangabak ket awaden danto ti premyuda into the December 16 akasang iti main sponsor tayo ani Reynaldo Rey Fiesta. Iti mismong estasyon ti radio TCJC kabayatan ti programa nga lagip tinapalabas. Iti alas 12:30 gingat alas 2 ti malem. Tapdo adadang masurutan dagiti paganurutan. Kanayunan ti dumngeg iti lagip tinapalabas iti kada 12:30 Lunes aging iti Sabado iti TCJC Action Radio Lawag. Hawaii USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for $1 Million Amazing Story 2026 o Paten Atawen. Hawaii USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award iti maikaupatan nga tawen iti Search for $1 Million Amazing Story 2026 iti lagip tinapalamas iti Action Radio DCJ Silawag ket maawis kay amin tingkay panakisalip dagiti paganurutan humuna mabalin amin ti makisalip. May kadua, true to life success story. May katalo, may computer sa may isa iti email address anemiruiz@yahoo.com. May kaupat, agadiduglayang iti 2,500 to 3,000 words. May kalima, ilanad tipod nunganagan kan address dagiti akin pakasalitan kad nagiti nangisurat. Ngem no diyo kayat ang may patangatang tipod nunganagan kan addressyo, mangilanad kayo ti pen nemyo. May kay nem, agipasurot kadagiti ladawan nga mangipanagnek ti kinapudno ti pakasalitaan ken voice clip boses takin pakasalitaan nga agadidugla iti 10 to 20 seconds or italulaeng. May kapito, may rogi ti pasalip iti January patingga ito November 2026. Sa nga pulo ket maysa dagiti mangabak a grand finalist dagiti monthly winners manipod January to November. Nga dagiti ito, dagiti agsasalip para di panakagunod kadagiti grand prizes. Dagiti premyo dagiti mangabak. Best letter of the week, iti kadalawas, iti kadabulan, 1,000 pesos. Best letter of the month, iti kadabulan, aganayan nga 2,500 pesos.
5 dagiti mangabak para ka dagiti grand prizes. Grand winner, 50,000 pesos. First runner-up, 30,000 pesos. Second runner-up, 20,000 pesos. Third runner-up, 10,000 pesos. Ken may special award nga umawat iti 5,000 pesos. Amin na gito'y nga 5 ket umawat na pa iti plaket iti pamadayaw. Maulit to nga may bansa dagiti grand finalist iti maudi nga lawas iti November ken umuna nga lawas ti December 2026. Sa may waragawag to dagiti nangabak ket awaden danto ti Premuda into the December 16 akasang iti main sponsor tayo ani Reynaldo Ray Fiesta. Iti mismong estasyon ti radyo TCJC kabayatan ti programa nga Lagip ti Napalabas. Iti alas 12:30 gingat alas 2 ti malem. Tapdo adadang masurutan dagiti paganurutan. Kanayunan ti dumngeg iti Lagip ti Napalabas iti kada 12:30 Lunes aging iti Sabado iti TCJC Action Radio Lawag. Hawaii, USA International Reynaldo Ray Fiesta Sentenced Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026 Upaten at Hawen. Siya kayon, kapsat kang gayam. Agparto tayo. Sa nakarigrigat tiyo, agpukaw-pukaw. Kaya, pasensya kayon, agparto tayo. Yan. Bakit ko mata nakasubli ka na, agkayong agbuya. Wilson Gawiran, ni Janet Balcubero, stamatan kin ni John Jacob Bagawisan, Robia Nagpawa, Janet Balcubero, ni Mila Milyare, kaya hindi dumasin noon, ayon dan. I-replay yun tulatan sa puling nyo ti Partuna. Nagpatinggan tayo. Napugsat na ito yung live tayo. Ito yung kuma, panang tada ito 1 million pesos nga cheque. Yeah? Awate mo! Labing itek. Kahit mabalin yun ti pamanaw. Nakababalaw na iti panagkita yung kada kami nga nakurapay. Pumanaw kayo. Imanawan manong nemi ket inragap kon tiridaw kalpasan na si Breka iti seled ko ket ditoya ka nagsangsangit. Gusto ti ko na ni nanang. At lunek ni Arman gabot patag ko ni masapul nga nakasagana at nagsagaba. Nang rugihin ti panagsagabag. Nang rugihin manong nemi. Idaro mo harak iti seled ko, manong nemi, na iturturog ko, kat mabisina ko, na danon ko datatang kininanang iti kusina. Ida sarangkanak, kinuna ni nanang. Nang miya mismo, kininanang mo, tikas diya nga nasakit pa nagsasaw, da diya nga ama ni Arman. Mo, nung dinakla igawid itay ni nanang mo, si mawatak ko mo, pinagsawsaw ako mamit. Dan nirak mapanalan diya baladaw ko, tabaladaw ako mo. Papa nga, sa mong inala, diya cheque, nga naglaw nito 1 million pesos, anak, dinamag ni nanang. Papa ko mga watik. Inawat mo kumalat, inigamam, sa mamatlain subli. At least, nakaigam kan, ti cheque nga nagbalor ti sa nga milyon nga pisos. Nang met, paginam ka nagkatawa ka, kabayatan nga, agsagsagaba ka. Una ta magkatawa. At least, inahalam ko mata, inig ka, ma'am. Isa mo madlain subli. Tapno, makunam nga, adamat napahatas mo matin tinangigam ti cheque, nakaigam ti cheque, nagbalor ti 1 milyon. Nagsakit, hindi magbagaan. Nanakaw itati plano. Lipatin mo ni Arman. Saan ko lipatin, Arman?
Ilaban ko't panagayat ko, nanang. Ilaban mo ti panagayat ko, hen. Lumaban ak iti panagsagaba. Ngam no kas pagarigan tadi Armanton ti mangibaga ngagsina kami. Awanton ti maramida. Ngam saan naglaingan nga agayayan. Sana dun nga agayat na. Manong nami or-orayek ti tawag ni Arman. Ngam kabutasan ko mauray siya kung titimawag. Pasensya kan. Madamatiya, meeting ko. Nakadisturbuhak nga rin no kasta. Okay lang. Sige nga rin. Ano yun, nalpasan. May nipapang mo. Nakasaksakit ti pa nagsasauna. Ti amok kat siya ti umay kapat the day off ko. Ngayon nipapang mo tinawaray ko kinjaya na ti 1 million pesos worth nga cheque. Ngayon saan ko ginawad. Nakasaksakit digiti bagbaghan kanya. Ti panang tagbasit na, panang lalais na kanyak. Pasensyakan kini papa. Ngam ni namnama kakasat mapasamak. Kalpasan ka na muanda siguro nga dan relasyon ta. Kinaminduhan nga nag-date ta. Awan pagdanagan. Ta nakasagana ka lumaban. Gamanat no kasta, Arman. Diyak may concentrate pa nagtrabaho kiti kabigatan na nagsubliak iti restaurant manong name kat nadlaw ni Lorna. Mapaspasama ka, Luisa. Ha? Naamuanan ni Papang na kadinjayaan na kiti 1 million pesos abalo ti cheque. Huy? Amoy nala? Milyonarya ka kuman. Saan nga makadadan ti panagayat ko kini Arman. Kadamo ka din ni Arman. Impakamukon. Anak ko na. Nagkasagana ka numat na lumaban. Alagit na siya no kasta. At ano kas pagarigan ta, laksidenda nga anak ni Arman. Adamat ten adal na, di mabalin nga sumapol ti trabaho na. Nga saanin nga iso ti mga asikaso iti negosyo da. Ngayon manipuli di manong namis ang kumatan nga mauray ti tawag ni Arman. No siyak ti tumawag manunemi unattended. Kakaisuna manunemi nga nagring ket adan ng receive ngem saan nga ni Arman. Yan nga pala di masapol mo. Saan nga nasungsungbatan tawag mo? Ket kaputa. Nasungmbatan siya kung simumbad. Nalpasin tulag mi ka na Arman. Lipatan na kan. Saan nga laglag ni Arman nga makiasawa itikaskan ka. Gaputa inala na laing ti kinababae sang gali. Naminduan nga nag-date kayo nga tinagikwa na ka. Gusto na dahil ka. Awanin ti piklon. Di laing kinababae kinabirhen mo't kinalikaguman ti anak ko. Di kan tumad ngamin mamati. Sayang tasam mo nga inawat ti cheque. Saan kung ulitan pa yung ijaya kang ka ti 1 million pesos. Yan tangay, di nakamutin kayat ni Arman. Adadan ti panagsagabak manong nemi adadig iti gundaway nga saan akong rumrumwari iti silid ko. Amandandanagan datatang kininan. Kunak man lano, nakasagana kang lumaban. Labanam ti panagsagabang. Agbading ka nga ti bikaranak. Awate mo ti kinapudno. Labanam ti panagsagabang. Sa mo nga itulok nga abaken na ka. Sige nanang, tatang. Labanak ti panagsagabang. Nagsubliak maglang iti restaurant manong nemi agas waitress ket kalpasan di talo nga bulan. Day off ko manen manong.
Ada nagsardeng nga kotse iti sangon ti balay. Ha? Ti kotse? Ti papa ni Arman? Nagtugtog. Inlokat ko. Ngayon ti masapulyo. Pasasakyan kayo kumangin. Di kayo naruam. Asumrek kastila klase ng balay. Luisa. Si kalayan hindi. Awawagan na Arman. Ano ti kay Diyos ako? Sa dinten na. Ada iti ospital. Siyak langin ti awawagan na. Kay Diyos asawan. Adaan tinakana ng sakit. Madin sakit timbaga. Sika ti awawagan na. Kahit nakamakas, makita kin makasarita. Mabaling ka diya. Ngapat ganda itang agid daw, ti anak ko. Kahit nakamakita, kahit nakamakasarita. Nagilogan ako na mismo kent kuha na manong name ket iti hospital. Arman? Luisa, nagyaman nagtimay ka. Para iti mahuti akong taway. Sa mga sawan na ita. No. Tala sa siyat langin namatayat. No sa nga datatag katuluyan. Tagaskas di ka di. Nasandak na kayat. Nagitinagannak yan ka. Diya ka mo katakwada. Armaniho, iso nga ron nga napang kuinaiban ni Luisa tapno kalikagumampay lang tagbiag. No talagang da kayo tinekari. Sige. Ang mga no kunahin lang data, papa. No! Dito ko napanagnagan nga talagang ipatpatag mo. Nasama ko kayat ni Agnes. Arman, mamati ka karing ni papang mo. Arman, no talagang ipatpatag na ikalikago mo ti agbiag. Sa among itulok, kabatay ka. Agpaimbag ka. Ipasublib ni dati ka, pigsam kan sa lunat mo. Iti ababangapan na o manunemi, nakamit lahing tinagkatuluyan kini Arman. Nagbasa ak, kadidi naggraduara ko ni ti college, na kamin kini Arman, ti mga asikaso. Iti pan nakabagi na, pan nakakukwa na nga negosyo. Saadan nga kasusyo pa iti ama ni Agnes, nood dikit bukod minda ito yung negosyo nga awan ti kasusyo. Saadan kami manunemi ti talungan na. At least, dakdakil nga amang tinagunod ko ngem dedi 1 million pesos na balor ti check. Si Maya tibiyag ko, tibiyag mi, kadalanang kintatang. Gabota, da kami matlaing kini Arman, tinagkatuluyan. Dito nga ron, ti makasalita, thank you tilaing mo nga nang ibasa, kat sabi ko man, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, kadaginipadak ka nagdengeg, ka nagbuya, more power to your program. Ito yung radagyaman nga pagaya mo, Luisa iti Luxor. Thank you, Luisa. Thank you, kadagit nagbuya, ulitek, o rin nabuya yo. Ti part 1 kan part 2, ito yung pakasalitaan ni Luisa, na napauluan iti 1 million pesos. Ngayon ito maglabuyan, ito no aldaw, alas 2:30, gingit alas 2, iti pagkabuklan, iti nawat-watiwat, apan naka-portray, panakaibasa, iti pakasalitaan ni Luisa. Thank you kada Erlinda Panterosete, Erlinda Stabilio, ni Mila Nelson,
Nabayagin ka saan ko nabasa at nagan mo, kaya nabuha, nakita nga nagbuya ka. Mila Nelson dito, Oregon, USA. Thank you for watching. And I miss you. Erlinda Mantirosete, Erlinda Stabilio, ni Shirley Villanueva, stawatan kini Paring Boy, Rogelio Boy Baldonado, ni Wilson Gawiran, Mila Milyari, Janet Balcobero, Orbian Aquino, yan, nagsubli damat lang dito, nagbuya. Ni John Jacob Bagawisan. Yan, thank you. Kahit padanan naklam ag breakfast, sakto ag programa, iti Dear Manong Nemi, iti page ka Dear Manong Nemi. Thank you for watching.